uKamafe wagqibela ukuvela enkundleni kwiveki ezintandathu ezigqithileyo nge-11 kweyoMdumba. Umbuso namhlanje ucelela imiswe elityala ngeveki ezintandathu nanjengoko kusenobuzaza bempilo nokhuseleko kwindawo yexhwayelo. Enkundla ive ukuba iingcali zifumene ithuba lokungena kwesi sakhiwo ngeye-15 kule yokwindla, yaye kufunyenwe iitoni ezingama-50 kwindawo engaphantsi, i-basement. Umbuso uthi unetyala loqilima yaye bafuna ukuqukumbela uqikelelo lwemali edalwe ngulo monakalo nanjengoko oko kuza kubaluleka kwityala lovukelo-mbuso. Enye into sesayichaza ekhodi ukubana lanto kuthiwa facial recognition apho kwakujonga uba ubuso bakhe yayinguye nyhani nalo wayepha ipalamente. La report igqityiwe and yamkhomba uba yayinguye. Igqwetha likaMafe uLuvuyo Godla uthi uyaziqonda iimeko ezimiselwe phantsi kwalo elityala, kodwa ubongoza ukuba libe nokukhawuleziswa ukunika ubulungisa kulowo ammeleyo. OkaGodla uthi iinkundla zamatyala eziphakamileyo zibanikile iijaji zokuchophela isibheno sebheyile. Sizawuva ke sawufika ke kwinkundla ephakamileyo kwi-full bench uba ithini, ithi eneneni zizizathu ezikhethekileyo ezi okanye izawuthi Godla uMr Mafaka sibekanga ngaphambili izizathu ezikhethekileyo, sizawuva sawufika khona. OkaGodla uthi ukuba inkundla ifumanisa ukuba uMafe ulenzile ngenene elityala, umbuso kuya kufuneka aze nabo bangongqondo abaphembelela oko. Ubinganjalo inkundla ifumane kunjalo, uyawuba kukhona lo ebefezekisa imfuno zakhe, ngulo sithi nguye ofanele kuMafe. Okwangoku uphando olwenziweyo ukusuka mhla wayatshisa iParliament uzoma ngoku likhomba kuMafe qha. uMafe uzokugcinwa elivalelweni de kufike umhla wakhe ukuvela kwakhona ezinkundleni. Thule Joka kwindaba ze-SABC kwinkundla zikaMantshi eKapa.